لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Mamagi-magi to engkae bali bere sellekku ilomuangngi dalle'na lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Anak dara de'na pura namalakkei engka to jodona minggu pemeng. Amin. Kalloloe mopa mabbene baja. Amin. Itosi de nabali bere sellekku mallakke pe malakkena. Baik. Upakkolingekki pale budi. Engkana je salah parengkalinga tu. Saya ulangi lagi, Bu, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Yang saya hormati dan yang saya muliakan keluarga besar mempelai laki-laki, yaitu Ananda Asren Ilham. Dan yang saya hormati dan yang saya muliakan keluarga besar Ananda Shirley dari Kalosi Alau. Serta yang saya hormati Bapak Kepala Desa yang sambutannya luar biasa sekali tadi. Samanna seddi melo mopa iya mengkalingai Pak Desa massambutang supaya cinampe ni macceramah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko ibicara masalah annikka, dua tu werekkada parellu tengkalinga. Nomoro ciddi, adanna ade'e. Nomoro dua, adanna agamae. Agi-agi napukengka yaregga najello ade'e selama sicocok mui sibawa bicaranna agamae, maka lanjutkan itu. Tetapi narekko de nasicocok, de nasikenna bicaranna ade'e sibawa bicaranna agamae, maka perlu kita tinggalkan bicaranna ade'e. Tetapi selama engka mui sesuai, maka kita perlu lanjutkan itu. Teganiro pada-padanna, jamaah dirahmati Allah, tanra kanja'na ade'-ade'ta idi ri tana Ogi. Narekko melo ipannikka, melo ripakawing burane, de'tu ipasitudangi sibawa makkunraie, isiddi ade' matanre kedudukanna ri sesena agamae. Nasaba magi, iyaro oroane de'pa tu napura mabbene wettunna melo ripakawing. Jadi, sisala tu narekko iritai tauwe ko televisie, kita saksikan di televisi tu sisala. Narekko engka tau melo ripakawing, melo ripabbotting misalna, de'pa matu napura kawing, ipasitudangenni, tapi tanra kessinna ade'ta idi ri tana Ogi, de naripasitudangeng. Purapi matu kawing, inappasi ipasikarawa. De'tu na langsung makkarawa bawang toi. Jangan sampai napa burana kawing tappa luppe sappa bene na renrengi mempa ini ipasikarawa jolo. Pura si matu ero rimonri pasikarawana paro engka riaseng biasa tu ada-adatta idi mabbukka tanga, mabbukka pallacca tanga, tapi jarang engka pugoi. Makanjai, artinya ada proses yang harus dilewati. Makkeda idi oroane, de'tu to mabbene bawang, ampai makkeda tomatoatta riolo biasa ladde tu napuada makkeda, "Eh, ana, narekko meloko mabbene baja sangadi, aja lalo ko maccapa-capa, aja lalo maddacco-dacco meloko mabbene narekko de'pa mulle makkaluriwi dapureng wekka pitu." Nulle tu kapang makkadiki akko dapurani melo yakkaluru wekka pitu, malemma, tapi tennia apa kuro ada filosofinya. Engka filosofinna. Itu juga narekko ipatuda botting makkunrai oroane, nullero kapang wenni Ilham sibawang Sherlyn atau Asren Ilham wettunna ripatudang ri Kalosi Alau atau pakkatetengnge, laki-laki itu biasanya duduk sebelah kiri, tapi narekko marolai ipatudang letti atau siburane. Agaro sebenarnya ada filosofi di sini. Bicaranna adatta, idi oroane pamimpikki, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Jadi idi oroane magana parellu lette sebelah bioki. Magi nalette sebelah kiri ki? Nasaba iyaro tappita engka sebelah kiri. Oh. Kita lihat, ero tappina Asren Ilham ada di samping kiri. Jadi narekko baja sangadi engka melo ganggu-ganggu benena, tappa narampu'i kawalinna, nasorongi limonri benena pake tangan kanan. Narampui kawalie, nasorongi benena lettu limonri. Artinya laki-laki itu narekko baja sangadi engka melo maccapa-capa ko beneta, niga lette yolo, idi burane. Jangan sampai engka masalah ternyata ipadiolo beneta. Laki-laki duduk depan. Jamaah yang dirahmati Allah. Tanra kanja'na ade'ta. Tapi engka tu ade'-ade'ta de'na naperlu ipugau. Tapi taparajangka dampeng aga iyaro. Misalna, asala pura ipakawi biasanna oroane makkunraie, tappa melo ipasikarawa, ipasiolo tuttu dan nappa engka lipa ipakkaluri, nappa isuro makkedda tettong. Isuro makkedda tettong, biasa ladde tu nenena nabici-bici makkunrai na. Akko melo no matu tettong, langsung amputui poppanna lakkinna. Wah. Nasaba ko de mamputui poppanna lakkinmu tu siladde ko tu tettong, naedda ko tu. Iyaro pabbisi'na biasanna makkeda, "Eddangngi tettong lakkemu nasaba kena tenre-tenre kutu matu." Tabe tapparajangka dampeng, idi makkunraie, narekko teaki, narekko de tamelo itenre ko lakketta, degaga nata. Betul apa betul? Tongan. Aja na tapugau iyaro. Nasaba tenneng ro mappattentu idi orowane mancaji kepala keluarga. Tapagguru tu anakta imakanja-kanja itona, aja tapagguru makkeda tamputi foppanna, gangkanna pura uruntu engka botting. Meloni kesitturang, wih, nacapu, nacapu foppanna. Maka purani amputu ye. Bahkan jamaah yang dirahmati Allah di Barru. Sebelum ceramah makkeda MC, "Ustaz, engka melo sampaikan." Aga ro? Naseng. Maka lelletto naseng, "Onna wita iye." Maka magi, purana ripakawing. De tommaha namakkedda tettong, tapi magi, matterrui nagalecce'i doccilinna lakkenna. Bae. Detto gapa gaga kampong ta to, Bu? Detto gaga? Amerika mi biasa tu mappakko. Apa kampong ta idi durian mi. Oh, tania pale na to betau gitu. Pakkatetengnge. Betau mato. Betau jauh. Jamaah yang dirahmati Allah. Parellu memekki idi siparengngerangeng ri tujunna bottingengnge, nasaba duang rupa tu nonroi rupa tauwe takkalupa. Aga iyaro, narekko talliwa nyamengngi nallupai puanna, narekko talliwa sussai nallupai tu puanna. Narekko wettu duriangngi, ih, dena gaga paundang. Dena gaga paundang. Wettunna dena wettu duriang maega darekena. Ai, awe kasina. Wih, maddareke, maddareke sisenna wettu duriangnge. Napaneddingengngi duriangnge nallupai puanna. Olli-olli mokki je na manre duriang, engka matu tu nomor HP ku taro ko Pak Desa. Jamaah yang dirahmati Allah. Kita doakan nasaba ya makanja ladde wita botting urane. Madeppe cedde bela. Iya, iya. Engka kelebihanna. Aga kelebihanna anakta iye Ilham? Kelebihan pertama, akko wita iya ada kumis tipis. Apa kelebihannya laki-laki kumis tipis? Biasanna oroane, narekko manipi kumisna, mawija. Akko utangnga-tangnga iya, samanna matu Sherlyn 12 anakna. Pakkalana je malolo mopa. Malessi mopa wita nenena mattungka appo. Jamaah yang dirahmati Allah. Saya ingin wasiatkan kepada Ilham. Ilham, baja sangadia engka tu dua gau dena wedding ladde tapugau. Aga ero? Yang pertama Ilham, narekko micaiki ko beneta, aja lalo tapuada makkeda telleku. Aja lalo tapuada makkeda telleku. Makerra ladde itu, serius atau bercanda, mappada tongekki yarega mabbonga-bongaki, asal tapadangngi beneta makkeda utellekko, tatteppe telle siddi. Narekko narapi telle tellu, harangngi ri seseta idi burane untuk gessa-gessai makkunraie. Ingerangngi Ilham. Assala narapi telle tellue, dena wedding mugessa-gessa itu. Makkeda matu tomatoatta, pakawingi pemeng, dena wedding silisuatta narekko telle tellu, sisala kolo telle seddi, telle dua. Boleh rujuk, wedding mua silisuang, tapi narekko narapini batasanna, telle tellue dena wedding. Makanya itu Ilham, narekko baja sangadi micaiki aja lalo tapadangngi beneta makkeda utellekko. Yang kedua Ilham, baja sangadi narekko micaiki ko beneta, aja lalo takkai limatta, inappani taleppai beneta. Nasaba masolangi cantikna. Itani gare cantikna tu beneta. Maga macantik mo kata ita. Cantik. Temmani ki bawa kumisna. Aja lalo tekallu itu kumista. Sherly, taparingerang tu lakke taja tekallu madalle tu urane makku bangsana. Sisala ako kumis biasa napunnai urane madalle, sisala ko janggo. Jamaah yang dirahmati Allah, itu yang kedua. Kemudian, melo kallette siko Sherly. Ya. Pura si bicara orane makkunrai si. Jamaah yang dirahmati Allah. Pada matoi di urane, pada matoi di makkunraie. Baja sangede, kalau ada masalah dengan Ilham, maka selesaikan dalam rumah. Engka tacaccangi lakketa, engka tacaccangi Ilham, maka sampaikan langsung di depannya. Ako tacaccai lakketta tuli messu wenni tapadangi makkeda, "Pak, Deng, samanna sedding majapa paneddingnge narekko deki gaga liwu ri seddeku." Sampaikan, ko engka masalahta aja tatale iko internet e, aja tatale ko Facebook e, terlambat i lakketta lesu ko bola e, menre si mante status Facebook. Kamu di mana? Sedang apa? Aja na tapadangi Facebook e, selesaikan dalam rumah. Jamaah yang dirahmati Allah, tapi engka melo pagguruaki, narekko engka burane melo permisi, makkeda melo kalo Pangkajene di, tapi Allah narapi Pare-Pare. Engka tonga tu burane makku. Engka. Mega. Asal engka burane mappakkoro, melo permisi lo Pangkajene, melo permisi lo Pare-Pare, narapi Juppandang. Malemma pabburana itu, engka baca-baca napaggurungeki gurutta. Aga ero? Asala matinroi lakketta, pastikan matinro. Pastikan matinroi, tacapu-capui matanna, addeppeki ri doccili ataunna, tabicik-bicik makkeda, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." De, Bu, de. Artinna, oroane pajokka-jokkae. Biasana takkalupa tu. Iyapa tu namenga tauwe narekko amateng irampeangngi. Tapi engka baca-baca tongeng melo ripagguruaki. Aga ro maponco'mi, baca inna anzalnahu fi lailatul qadr tujuh kali. Pakkoling ero inna anzalnahu tujuh kali, bisikkan telinga kanannya. Bicikeng doccili ataunna lakketta itu barakka'na. Paja tu essu-essu. Sebaliknya juga Ilham. Akko engka makkunrai, talliwe nenna'na. Engka ga manenna koe? Degaga. Makkeda memang gurutta, asal mutanai degaga mengaku. Sama Ilham, akko engka makkunrai talliwe nenna'na, nasaba engka memang je tu makkunrai. Akko malupuki nanennaki, langsungki messo. Asal messoki nanennaki ro makkunraie, tappa jamba-jamba. Aga ribaca? Baca juga itu, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Tujuh kali. Patterru lettu cappa'na. Barakka'na itu, paja tu limanenna itu lah, beneta. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua ingin saya wasiatkan kepada Shirley, nasaba Ilham Shirley, hubungan rumah tangga itu makkada ladde'i gurutta, iyaro allebinengnge pada lebbai, makkedai gurutta, degaga bulu, degaga tuppungenna, degaga salo, degaga lekkorengenna. Sininna hubungan rumah tangga engka maneng masalahna. Naekia baja sangadie narekko engka masalahta, abbuang sanreki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba attennangeng naseng Puang Allah Ta'ala, "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin." Ero goncinna attennangengnge ku narekko mabbuang sanreki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka selesaikan masalah itu dengan dewasa. Harus dewasa. Dan Ilham sudah bukan lagi pemuda. Taniani kallolo Ilham. Shirley tania toni anak dara. Shirley engkana lakketta. Idi Ilham engka tona beneta. Aja takedo-kedo pada kallolo. Ero kallolo rekko messui pole bolana, nallupai lesu, nallupai rewe. Maka toba idi Shirley. Idi engkana tu lakketta, ero lakketta engka kebutuhanna, engka kewajibatta idi. Tapakessingi tungka-tungkana, aga napoji lakketta, iyaro taebbuarengngi. Napoji manre tappa-tappa bale, tunu-tunu mata ebbuareng, nako nasu bale, napoji ebbuareng nasu bale. Tapi loka tana Ilham, aga je tapoji di? Sembarang mua. Wih, kanja pa burane ye. Ako engka burane makkeda sembarang mua, namu kappala luttu talengngan rita. Dewa bobo kami Ilham to. Artinya, kasih yang terbaik. Aja na cedde-cedde, kurir si, cedde-cedde, kurir si. Nasaba wisseng ladde tu to kali sialoe. Namu sanggara na kurir to. Annasuki. Pakeng, we bawa matu nafalla metti. Jamaah dirahmati Allah. Tapi alhamdulillah Ilham ini, beneta ye, aku ita matanna, samanna anak dara kenna makanja, pabberjama ladde, biasa ladde urunti aku masiji. Biasa ladde. Biasa ladde. Ramalang. Ampe ku makkedai tomatoatta, makkedai tomatoatta, idi kallolo e, narekko meloki mabbene, pakanjaki tangnga-tangngana makkunrai, engka tu makkunrai, aja lalo mubene ro, nomoro ciddi, narekko engka makkunrai manifi-nifi timunna. Nasaba makkunrai manifi timunna panennakeng. Magi, maringa nakka. Ako engka makkunrai, taliwa umpa anninna. Magi makkunrai taliwa umpa anninna, makkunrai pakkojang. Narekko engka makkunrai, maggoro cekkonna. Magi makkunrai maggoro cekkonna, makkunrai keddi. Narekko engka makkunrai, maloppo bitina, hati-hati makkunrai pajokka. Jamaah dirahmati Allah, tapi de to nakko maneng. Ko betau tong risappa makkunrai, tidak apa-apa besar betisnya. De namarigana sama makkunrai papallomi tu. Ulu memang je, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan mamagi-magi Ilham sibawa Sherly. Selewang hubungan rumah tanggana. Na engka si matu pangolli manre duriang, pangolli maccera anak. Amin ya rabbal alamin. Yang terakhir Ilham, yang ingin saya wasiatkan. Baja sangadie, engka masalahta aja lalo tallupai tu indo ambotta. Nasaba paggoncinna tu deceng itu indo ambotta. Engka tu manettu napoji carita matoanna. Engka tu matoa poji carita manettunna. Siruntu'i manettu kuttu matoa panennakeng. Akkaresi lah, tapi insya Allah, asal manifimi kumisna tauwe matinulu. Nah, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi itu yang paling terakhir Ilham, saya mau kasih ini doa, makanja ladde. Dalam surah Ibrahim, terbuka mati surah Ibrahim itu ayat 40. Engka paddoangeng makanja ladde ribaca koro supaya jajiaki wija masole yarega masole. Agaro bacana paddoangnge, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a." Buka surah Ibrahim ayat 40. Iyaro tabaca. Setiap selesai sholat, baca itu asal tungke-tungke pura ki massempajang tabaca tu paddoang, insya Allah jajiaki anak masole yarega masole. Jamaah yang dirahmati Allah. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Kita tutup dengan doa. Sebaik-baik doa adalah Al-Fatihah. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina rabbana wa taqabbal. Rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.